Уӕ изӕр хорз! Нӕ равдыст, куыд зӕгъат, афтӕ райдыдта. Зонындзинӕдтӕй фӕлварӕнтӕ дӕтдзыстӕм иууылдӕр иумӕ. Алыхуызон фӕрстытӕ ӕвӕрдзыстӕм нӕ архайджыты раз. Дзуапп сын зынтӕй куы арой, уӕд сын-иу баххуыс кӕндзыстӕм. Амонӕгӕн йӕ бон уыдзӕн мӕнг дзуаппытӕ иу айсын, фарст баивын, науӕд та нӕ архайӕгӕн ратдзыстӕм хионмӕ, зонгӕмӕ кӕнӕ хӕлармӕ бадзурыны фадат. Иу минутмӕ йӕм уый хъуамӕ фӕкӕса. Ахӕм у нӕ фӕткмӕ райдыдтам, куыд зӕгъат, афтӕ. Абон та нӕ уазджытӕ сты Бестауты Георгий ӕмӕ Сланты Каринӕ. Ӕгас цӕут! Уый изӕр хорз. Де изӕр хорз. Бузныг уын, фӕсивӕд, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕм кӕд лӕмбынӕг хъуыстат, уӕд нын нӕ равдысты фӕтк бамбӕрстаиккат. Фӕлӕ мыййаг кӕд цыдӕр нӕ бамбӕрстат, Ермӕ бафӕрсут, фӕстӕдӕр уын уыцы фадат гӕнӕн ис ӕмӕ нал уыдзӕн. Бамбӕрстат? Уӕдӕ. Тынг хорз. Емӕ райдыдтам. Зӕгъын уын, абон цӕй тыххӕй дзурдзыстӕм сымахимӕ уыцы темӕ. Аивад. Аивад уыдзӕни нӕ темӕ, ӕмӕ Георгий дӕумӕ фылдӕр уыдзысты кафтимӕ баст фӕрстытӕ. Карина дӕумӕ та рхаудзӕн зарӕггӕнӕджы дӕсныйадимӕ баст фӕрстытӕ фылдӕр. Мӕ райдыдтам. Райдайдзыстӕм, Георгий, дӕуӕй. Ӕнхъӕл нӕ уыдтӕ? О, мӕ алы хатт дӕр. Афтӕ арӕх вӕййы, нӕ алы хатт? Алы хатт дӕр афтӕ. Ага. Хорз, бамбӕрстон дӕ. Уӕ хорзӕхӕй, режиссертӕ, равдисут ма нын Георгийы фыццаг фарст. Брейк-данс равзӕрд Нью-Йорчы. Кӕцы азты? 1980 нӕуӕдзӕм азты, 1990 дыууӕ минӕм азты, 1970 ӕстайӕм азты ӕви 1960 ӕвдайӕм азты? Куыд дӕм кӕсы, Георгий, дӕ бон у дӕ хъуыдытӕ махӕн дӕр хъусын кӕнын? Эй, мӕнӕ сымӕ ныртӕккӕ Уырысы дымгӕтӕй митимӕ ахӕм дымгӕ сӕумӕ цӕры. Ага. Ӕмӕ дзы кӕцырдӕм ратымыгъ кодта? Ӕртыккагмӕ. Ӕртыккаг 1970 ӕстайӕм азтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕмдӕр уымӕ дио. Ага. Бӕлвырд ӕмӕ раст зоныс. Дызӕрдыг нӕ кӕныс? Куыд нӕ кӕнын, нӕ зонын, афтӕ хъуыды кӕнын сӕмӕ ус афоны ди тхӕма мӕнӕ 1900 Нӕуӕдзӕм дыууӕ минӕм уый ӕгӕр ӕрӕгмӕ у. Уый тыххӕй ма ахӕм уже кафыдысты уыцы рӕстӕджы. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, уыцы рӕстӕджы кафыдысты. Йемӕ цалдӕр аз хъуамӕ рацыдаид. Фыццаг та? Фыццагмӕ дӕр кӕсын. Фыццаг. Ӕви дыккаг? Фӕивтай. Тӕккӕ фыццаг ӕви дыккаг? Фыццаг ӕви дыккаг нӕ, фӕлӕ фыццаг ӕви ӕртыккаджы кой кодтай? Ау, же ӕртыккаг. О, кӕрӕдзи сӕртӕм сӕрмӕ цӕуынц. Ау, фыццаг ӕмӕ ӕртыккаг, о, уыдӕттыл хъуыды. Ӕмӕ дӕ дзуапп, Георгий? Фыццаг. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнын, ис уын бар не ххуысӕй спайда кӕнын дӕр. Афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ фыццаг фарстӕй фӕстӕмӕ райдайат, фӕлӕ цы нӕ вӕййы. Иуӕй суд. Афтӕ фыццаг цы хуыйны, фыццаг фарсты дӕ фӕнды ӕххуыс райсын? О, Нью-Йоркы никуы уыдтӕн. Нӕ фӕфӕсмон кӕндзынӕ, фӕстӕдӕр ма сӕ куы фӕ... Сӕрдӕфтӕ хъуамӕ фӕсмон кӕной, стӕй фӕстӕдӕр, фӕлӕ нӕма хол зӕгъон. Ӕмӕ хорз. Режиссертӕ нӕ архайӕджы бафӕндыд, цӕмӕй дзы иу мӕнг дзуапп айсӕм ӕмӕ ма уӕ хорзӕхӕй равдисут ма нын. Ахӕм. Фыццаг. 100% фыццаг. Ага. Фыццагӕн. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Уф. Тынг зӕрдиагӕй. Нал хъуыды кӕныс? Хуымӕ комкоммӕ дын журын нӕ йӕ зонын. Нью-Йорчы равзӕрд, дӕумӕ гӕсгӕ, фыццаг варианты цы дзуапп и ӕмӕ цы нымӕцтӕй уыд, уӕд, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ у. Иннӕтӕм кӕсгӕ дӕр нал кӕныс? Кӕсынӕн, фӕлӕ сыппор ӕмӕ ивӕд уырысмӕ ӕрбацыди кафт. Мӕн афтӕ стӕр куы кафыдысты, ферох мӕ. Хо. Ӕвсостӕр босыди Уырысмӕ, Советский Союзмӕ. Уый ӕз зонын. Ӕвсосты нӕм ницы ӕрбасыди, фӕлӕ мӕн ӕвсосты ӕцӕгӕн ӕрбасыди. Мӕ райдыдтой кафын. Дӕ дзуапп кӕронбӕттӕн. Фыццаг. Фыццаг. Георгий куыд зӕгъай, афтӕ. Куыд зӕгъай, афтӕ зӕгъ. Ӕмӕ ныртӕккӕ базондзыстӕм, раст дзуапп радтай ӕви нӕ, е уый. Нӕ студийы цы рухс ссудза, уымӕ гӕсгӕ. Кӕсы Хъыгагӕн, Георгий, дӕ фыццаг фӕлварӕн иу чысыл нӕ фӕрӕстмӕ, фӕлӕ фӕйнӕ авд фарсты дзы ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ рӕстӕгыл спайда кӕндзынӕ уыцы фадатӕй. Ӕцӕг раст дзуапп та уыди ӕртыккаг вариант. Ӕвдайӕм ӕстайӕм азты ӕппӕты фыццаг кӕй сдзырдтай, гъе уый. Алы хатт дӕр ӕнцондӕр у искӕй ӕххуысджын кӕнай. Ӕмӕ та зонын, кӕй ӕххуысджын кӕнын. Мӕнырдӕм дзуры Каринӕ, бамбӕрстай? Нӕ, алчи йӕхирдӕм хъусӕд. Хорз. Емӕ цалынмӕ Каринӕ ӕнкъард кӕнын нӕ райдыдта, уӕдмӕ ӕрхӕццӕ йӕ рад. Равдисут ма нын Каринӕйы фарст. Кӕд райдыдтой музыканттӕ дзырд роялӕй пайда кӕнын? 1777 азы, 1787 азы, 1877 азы, 1778 азы. Фыццаг хатт дзырд рояль кӕд райхъуысти музыкантты хсӕн? Карина, ам дӕ? О, хъуыды кӕнын. Дӕ хъуыдытӕ махӕн дӕр хъусын кӕн. Куыд дӕм кӕсы? Мама, кӕсгӕ. Ты Дӕхӕдӕг цӕгъдыс, Карина? Нӕ. Цӕгъдын, нӕ. Дӕ алыварс та ничи цӕгъды? Цӕгъдынц. Мӕ концертмейстертӕ. Никуы фехъуыстай ацы хабарӕй? Никуы, никуы. Мӕ дӕм куыд кӕсы дӕ дзуапп? Мӕмӕ гӕсгӕ дыккаг. Дыккаг. О. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнын ис уын ӕххуыс райсыны бартӕ дӕр? Нӕма нӕ ныуадзон ӕй. Так, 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 так. Дыккаг. Иу, ай, иу айсӕм, нӕ? Ага. Ды дӕр Георгийы фӕдтыл цӕуыс, нӕ? О, айсӕм иу. Иу мӕнг дзуапп дзы айсӕм, нӕ? О. Режиссертӕ уӕ хорзӕхӕй, Каринӕйы бафӕндыди спайда кӕнын не ххуысӕй ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сымах дӕр ын уыцы бар раттат ӕмӕ ма дзы иу мӕнг дзуапп айсут уӕ хорзӕхӕй. Афтӕ рауади хабар. Карина, мыййаг дӕ зӕрдӕ ууыл нӕ дардтай? Нӕ. Нӕ. Тынг рагон инструмент у, Карина. Рагон. Кӕд дын уый истӕуыл, истӕмӕй баххуыс кӕнид, уӕд? Куыд дӕм кӕсы? Кӕд рагон, уӕд фыццаг. Фыццаг? Ага. Мӕ логикӕ мын йӕхирдыгӕй фӕкодта, нӕ? Старый рояль весь в испуге. Раньше играл. Ой, фыццаг уӕд. Фыццаг? О. Нал хъуыды кӕныс? Нал хъуыды кӕнын, фыццаг уӕд, нӕ? Фыццаг. О. Куыд зӕгъай, афтӕ, Карина. Райстам дын дӕ дзуапп, ӕмӕ ныртӕккӕ базондзыстӕм, раст дзуапп радтай ӕви нӕ. Гъе уый. Кӕсӕм. О, иттӕг раст дзуапп. Фыццаг, 1770 азы райхъуыст фыццаг хатт дзырд рояль. Рояль. Георгий. Зӕгъистоны тыххӕй зонын. Цымӕ кафтӕн йӕ историимӕ та куыд дӕ? Ӕртӕккӕ базондзыстӕм мах уый. Равдисут ма нын Георгийы фарст. Кӕцы горӕты ис кафты музей? Мӕскуыйы, Парижы, Каиры ӕви Стокгольмы? Фӕуагътой мӕ мӕ кафӕгтӕ. Мӕ куыст мын фесӕфын кодтай. Уӕддӕр дӕм куыд кӕсы? Мӕскуыйы никуы фехъуыстон. Уым бирӕ хӕттыты уыдтӕн, ӕмӕ нӕ искуы нӕ бакодтаиккой. Йе Каир пысылмонед у. Уыдон рагӕй сты ӕмӕ пысылмон усӕрдги арабтӕм пысылмон динмӕ гӕсгӕ сын кафын нӕй сӕ бон. Е Стокгольм, Швеци. Швецимӕ фӕлӕ Париж, Париж ин кафтыты ин классический кафтӕ кӕй хонынц, уый франкты ед у ныхӕстӕ. Сӕ ныхӕстӕ сты. Ам плиетӕ ӕмӕ уыдоны ӕвзагыл дзурынц. Йемӕ стӕй уыдон уыдысты Парижы кой кӕнын, уыдон уыдысты куыд Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ кӕмдӕр та куыддӕртӕ цыдӕртӕ и. Ага. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кӕд зӕгъыс, уӕд дӕм цы фӕкасти мӕнмӕ гӕсгӕ? Цы мӕм фӕкасти? Ӕрдӕбон дӕр ма къахтай. Кофӕгтӕ. По-моему, це на къахту. Фӕлӕу. Хъӕрӕй дӕр. Мӕскуы, Стокгольм, Париж ӕмӕ Каир. Ӕмӕ Каир. Нӕдӕр ӕм кӕсын, дӕумӕ кӕсджын. Имӕ мӕн афтӕ куы кӕсай, уӕд у, фӕлӕ мах нӕ бӕстӕ уарзгӕ кӕнӕм. Нӕ? Мӕ мах афтӕ фӕнды, цӕмӕй алы хатт дӕр махмӕ уа. Дзӕуджыхъӕу нӕ тулы Дзӕуджыхъӕу. Нӕ? Сараздзӕни цу. Бирӕ рӕстӕгӕй нӕ хъӕуы. Мӕскуы? Нӕ зонын, талынг рӕттӕм хъусыс? Талынг рӕттӕм нӕ хъусын, мӕн ӕм кӕсын. Мӕ дӕ куы фӕрӕдийын кӕнын. Мӕскуы нӕ бӕстӕ тынг уарзынц. Мӕскуы? Нал дӕ кодта, хъуыды кӕн. Марадз, мӕн аххос фӕци. Дӕ зоныс? Нӕ зоныс? Ӕз дӕр нӕ зонын. Мӕ куыст. Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дыккаг. Нӕ уый та нӕ зонын. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр дыккаг, фӕлӕ. Фӕлӕ раст циу, уый чи цӕмӕй зоны, нӕ? Сымӕ баззади мӕнӕн. Искӕмӕ бадзурын кӕнӕ та фарст баивын. Ӕри-ма искӕмӕ базурӕм. Искӕмӕ бадзурӕм. О. Гӕнӕн Дарддӕр ма дзы фӕрстытӕ уыдзӕни мӕ дӕм. Зынтӕ дӕр уыдысты. Бӕрӕг нӕй. Уымӕ уӕд Мӕскуы нуазӕм. Мӕскуы. Париж. Париж. Каир. Каир. Стокгольм. Ага. Стокгольм. Стокгольм. Угу. Швеции. Кафджытӕ, нӕ? Куыд Нӕуи мӕнмӕ гӕсгӕ ин Мӕскуй ӕмӕ Парижы хсӕн ид кодтон, фӕлӕ дӕсӕскоммӕ ӕрбакастӕн ӕмӕ Стокгольм дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Стокгольм. О, искуы ссӕуджыстӕм уырдӕм. Кӕд музей нӕй, уӕд сӕ уым сараздзӕн. Дӕ дзуапп? Стокгольм. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Мӕскуы. Уӕддӕр? Стокгольм. Стокгольм. Кӕронбӕттӕн дзуапп Стокгольм. О. Куыд зӕгъай, афтӕ, Георгий. Сопуктӕ. Ӕркӕсӕм ма уӕдӕ, цымӕ цас раст разынд дӕ дзуапп? Цавӕр рухс ссудздзӕн дӕ размӕ дӕр ӕмӕ студи дӕр уымӕ гӕсгӕ? Сырх. Кӕсӕм. О, Стокгольм у. О, къохтуны. Стокгольм у, Стокгольм, Георгий. Уым ис кафты музей. Зондзыстӕм ерын. Ага. Каринӕмӕ ӕххуысмӕ фӕсидтӕ. Зӕрдӕм фӕкӕсджы. Фӕлӕ йын йӕхи фарст дӕр фехъусын кӕнӕм, ӕмӕ та Каринӕ ногӕй баст у музыкӕимӕ. Уӕ хорзӕхӕй равдисут ма нын Каринӕйы фарст. Музыкӕ фыссыны размӕ-иу Бетховен тезгъо кодта хъӕды, йӕ сӕр тъыста уазал доны, хордта хомӕйчытӕ, кӕнӕ та-иу адӕмы хсӕнмӕ нал цыд. Цӕмӕй йӕ мацы хъыгдара, цӕмӕй йӕ сӕр куса, куыд хъӕуы афтӕ, уый тыххӕй-иу равзӕрста кӕнӕ хъӕды тезгъо кӕнын, кӕнӕ йӕ сӕр нытътъыста уазал доны, кӕнӕ хомӕйчытӕ хордта, кӕнӕ та адӕмы хсӕнмӕ-иу нал цыд. Кӕцы дӕм кӕсы, Карина? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, худинаг мын у. Мӕ нӕ зонын, адонӕй кӕцы, мӕмӕ гӕсгӕ, мӕмӕ гӕсгӕ. Ӕвӕццӕгӕн никӕимӕ дзырдта. Адӕмӕй-иу фӕиппӕрд кодта йӕхи. Карина, тагъд никуыдӕм кӕнӕм, ахъуыды кӕнӕм ма дын ис. Может, айчытӕ хордта. Хомӕй. Заргӕ нӕ кодта. Кӕнӕ кӕд зарди, уӕддӕр ын чи цы зоны. Иу хатт ма дын сӕ бакӕсдзынӕн, Карина. Тезгъо кодта хъӕды. Йӕ сӕр-иу нытътъыста уазал доны, хордта хомӕйчытӕ, кӕнӕ-иу адӕмы хсӕнмӕ нал цыд. Тезгъор кодта хъӕды. Хъӕды? Уӕддӕр ӕй Каринӕ иунӕгӕй куыд аззайа, уыцы ранмӕ здахы. Хомӕйчытимӕ. Хомӕйчытимӕ хъӕды. Базондзыстӕм ӕй, нӕ? Ой, ой, ой. Базондзыстӕм ӕй, уадз мӕ уӕд тезгъор кодта хъӕды. Уадз мӕ уый уӕд. Ага. Нал хъуыды кӕныс? Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Бетховен хъӕды рацу-бацу кодта музыкӕ фыссын размӕ. О, о, о. О. Цыдӕр нӕуӕндонӕй йӕ загътай, Карина. Афтӕ уӕд. Хъӕды. Бетховен хъӕды. Куыд зӕгъай, афтӕ, Карина. Ныртӕккӕ базондзыстӕм, цас раст дзуапп радтай. Гъеуый. Кӕсӕм. Уыды цы уыди? Айчытӕ. Уыды доны, уазал доны. Нытътъыста йӕ сӕр, цӕмӕй йӕ хъуыдытӕ сӕхимӕ рцӕуой ӕмӕ сыгъдӕг сӕрымагъзимӕ бавнала музыкӕ фыссынмӕ. Бахъуыды кӕндзынӕ. Дарддӕр цӕуӕм ӕмӕ Георгий дӕ фарстмӕ ӕрхӕццӕ стӕм. Георгий, цы бакӕндзынӕ дӕ фарстӕн, уый мах хъуамӕ базонӕм. Равдисут ма нын Георгийы фарст. Цавӕр кафт равзӕрд Италийы хӕлуарӕджы номӕй? Сальтарелла, Гальярда, Тарантелла ӕви Павана? Ничи ницы дзуры. Хӕларджын. Хӕларджытимӕ куыдта Георгий? Мӕн чидӕр кӕлдӕр нын дӕ зына. Пен иронау зонын, уырыссагау зонын. Кӕмдӕр ма англисагау цыдӕртӕ зӕгъын, фӕлӕ италиаг ӕвзаг нӕма сахуыр кодтон. Ма дӕм дзы хӕлуарӕджы номы хуызӕн никӕцы кӕсы? Тарантелла. Сальтарелла. Цы загътай? Сальтарелла. Уый нӕма фехъуыстон. Тарантелла. Тарантелла? Фӕлӕ нӕма фехъуыстон. Павана. Иннӕ та Галиардо. Галиардо, нӕ? Кӕцы дӕн? Тарантелла та? Тарантелла? Ой, ой, Тарантелла. Дӕ дзуапп? Тарантелла. Тарантелла. Уӕдӕ дӕ дарддӕр акъахон. Мӕ дӕм цӕмӕн афтӕ фӕкасти Тарантелла уый? Ничи ницы дзуры. Ничи ницы мӕн дзуры, нӕуи дӕр ӕвзӕр хъусын. Был изӕр мӕм музыкамӕ куы хъусай, уӕд ӕвзӕр хъусы адӕймаг. Тарантелла махӕн дӕр Дӕ зӕрдӕ дӕм афтӕ дзуры, нӕ? Ӕмӕ Тарантелла. Тарантул? Тарантелла уый? Тарантелла. Кӕс-ма, кӕс-ма ацы чызгмӕ. Ӕмӕ Георгий, хынцфарст ма дӕ акӕнон, кӕсы? Ен раст нӕ уыджени тыххӕй растӕй куы зӕгъон, уӕд ну, эдӕди загъта мын ӕй. Стӕй чызг рамбулын ӕвзӕр у. Кӕсы? Сальтарелла. Уый тыххӕй ма сӕмӕй дӕ ма рамбулон. Ну, скӕн куыд хъӕуы афтӕ. Ладно, Тарантелла. Тарантелла. Ӕз дӕр дын исты зӕгъджын. Тарантелла у. Дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп. Тарантелла. Тарантелла. Куыд зӕгъай, афтӕ. Базонӕм ӕй уӕдӕ, базонӕм ӕй уӕдӕ. Саутугтӕ. Цымӕ Тарантелла у ӕви ӕндӕр цыдӕр? Цавӕр рухс ссудздзӕн, уымӕ гӕсгӕ? Тарантелла. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр Каринӕ раст уыди. Йӕ ном равзӕрд Тарантулӕй. Хӕлуарӕг ахӕм ис, Тарантул, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый номӕй, уымӕн ма афтӕ нымады цыди. Уыцы кафты, дам, куыд се уӕнгтӕ куыд змӕлынц, уый, дам, пайда у, хӕлуарӕг дыл куы фӕхӕца, уӕд уымӕн йӕ маргӕй суӕгъд уӕвынӕн. Афтӕ нымады сӕм цыди цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Ӕз дын журын, мӕ куыстӕй мӕ феппӕрстай. Дарддӕр. Мӕ куыстӕй. Карина, цы фарстмӕ ӕрхауд, уымӕ ма кӕс. Равдисут ма нын Каринӕйы фарст. 1900 фыццӕгӕм азы ӕртынӕм июны Пласидо Доминго азарыд оперӕ «Отелло». Цал минуты йын ӕмдзӕгъд кодтой адӕм? 80 минуты, 60 минуты, 25 минуты ӕви 90 минуты? Дӕумӕ гӕсгӕ. Зоныс Пласидо Домингойы, нӕ? Фылдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, цы фылдӕр уый, уый бӕрц. Уымӕн ӕмӕ Ну, куыддӕр дзырдтой, йӕ рекордтӕм никуы фӕйди. Ничиуал. Ныронг афтӕ у. Карина, дӕ дзуапп? Зӕгъӕм, ды уыцы концерты куы уыдаис, уӕд цас фемдзӕгъд кодтаис? Цалынмӕ адӕм кодтаиккой, уӕдмӕ нӕ? 60 минут, сахат. Сахат. О, гыццыл стырдӕр та фыццаг, нӕ? Ӕмӕ ерын куыд кӕцы равзарӕм? Кӕцы дӕ фӕнды? Хъусын дӕм, Карина, дӕ дзуапмӕ. Цыппар. Цыппӕрӕм? Егор Бировна, Егор Биров. Цыппар Егор Биров. Зӕгъӕм, зӕгъӕм фыццаг зӕгъӕм фыццаг 80 минуты. Кӕнон дыккаг. О. Фӕлӕ кӕсы? Йӕ зӕгъын махмӕ. Адӕмы зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуы спектакль, уӕд ӕвӕццӕгӕн нӕ хатынц, къухтӕ бафӕлладысты ӕви нӕ, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ фылдӕрмӕ куы алӕууой уыцы артисттӕ, нӕ? Мӕ кӕд уымӕ гӕсгӕ, уымӕ гӕсгӕ, уӕд загътаин цыппарӕн, фӕлӕ уый ӕгӕр бирӕ у, тынг ӕгӕр бирӕ у. Дыккаг спектаклы ӕмбӕлди рахъазын, зӕгъгӕ, бис, нӕ? Сахаты бӕрц. Сахатӕй фылдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ. Гыццыл фылдӕр. Сахаты сӕрыл чи нӕ уый. Ӕххуыс. Нӕ, стӕжурс. Дӕумӕ гӕсгӕ куыд? Кӕцы зӕгъы? Ды хъуамӕ зӕгъай, фӕлӕ сахатӕй фылдӕр. Иу хатт ын кӕй баххуыс кодтай Георгийӕн, уый тыххӕй ныр мӕхи ницы хъусӕг скодтон, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Мӕнӕ бирӕ, бирӕ ницы журы сахатӕй фылдӕр, мӕнӕ йӕ сӕрмӕ сахатӕй. Фыццаг? Фыццаг зӕгъыс? О. Фыццаг. Кӕд сахатӕй фылдӕр, уӕд фыццаг, кӕнӕ цыппар. Фыццаг уӕд. Ага. Дӕ дзуапп фидарӕй ма мын ӕй зӕгъ. Фыццаг. Фыццаг. 80 минуты. 80 минут. Сахат ӕмӕ 20 минуты. Куыд зӕгъай, афтӕ, Каринӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ базондзыстӕм, цас раст уыдтӕ, гъе уый. Кӕсӕм, цымӕ цавӕр рухс ссудздзӕн дӕ цуры. Ай саутухтӕ, форст. Сахатӕй фылдӕр дызгъуыхт. 80 минуты фемдзӕгъд кодтой ӕцӕгӕйдӕр Пласидо Домингойӕн оперӕ Отеллойы кӕй азарыд, гъе уый тыххӕй. Георгий, сӕрӕн разындтӕ Каринӕйы фарстмӕ, фӕлӕ цымӕ дӕхионӕн та цы кӕндзынӕ? Ис. Ныртӕккӕ базондзыстӕм. Равдисут ма нын Георгийы фарст. Кӕм фӕзынд кафт полька? Уӕрӕсе. Фӕлӕуу. Чехийы, Польшӕйы, Уӕрӕсейы ӕви Канадӕйы? Моисеевы ансамбль сӕвӕрдта полька, мӕ уый фӕстӕ ссыди, фӕлӕ Моисеевы ансамбль сӕвӕрдта полька. Уый ӕз зонын. И фӕстӕ уыцы полька эдоди седӕй кодтой, спарахатӕй кодтой. Мӕ айстой сӕхицӕн. Кӕм фӕзынд кафт полька? А, кӕм фӕзынд, кӕм фӕзынд, кӕм фӕзынд. Мӕнмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсе. Уӕрӕсейы? Ӕви Чехийы? Чехийы ӕви Уӕрӕсе? Йӕ бынаты Европӕйы уый. Канадайы нӕ уый тыххӕй ма Полька Уырысыйӕ кафыдысты йемӕ дарддӕр айстой. Уый Уырысы, мӕнмӕ гӕсгӕ, Уырысы. Чехи, Чехи, Польшӕимӕ кӕны. Георгий ма дын кӕнӕ фарст баивыны бар, кӕнӕ та искӕмӕ бадзурыны? Ай ма Майамӕ базурӕм уӕддӕр. Ага. Майя уый чи у? Мӕ хо. Дӕ хо Майя. Уый дӕр аивадмӕ бар дары, куыд зонӕм, афтӕмӕй. Куыннӕ. Мӕхи шоу уый. Уый куы бафӕрса. Бамбӕрстон дӕ. Емӕ Георгий бамбарын дын кӕнон. Уыдзӕн уын минут, ӕрмӕстдӕр минут. Уый дӕр ын хъуамӕ дӕхӕдӕг бакӕсай фарст ӕмӕ дзуаппытӕ дӕр ӕмӕ дын минутмӕ хъуамӕ баххуыс кӕна. Уымӕ гӕсгӕ уый ныхӕстыл ма ныддар дӕхи пайдайӕн. Хорз, уӕ хорзӕхӕй режиссертӕ, бадзурӕм ма уӕдӕ Георгийӕн ӕххуысгӕнӕг чи разындзӕн, уыцы хомӕ. Алло. Майя? А? Майя, ды дӕ? О. Дӕ изӕр хорз. Де изӕртӕ хорз. Мӕнӕ дӕ национ телекомпания Осетия Ирыстон тыхсын кӕны, ӕмӕ мӕнӕ ам нӕ цуры лӕууыд йе фсымӕр Георгий. О, куыд хъӕлдзӕг дын уыди, куыд ӕхсызгон дын уыди. Ӕмӕ йӕм иу фарст, иу фарст ӕм радтам, Майя, ӕмӕ йӕ бафӕндыди, цӕмӕй йын ды баххуыс кӕнай. Уыдзӕн уын иу минут, ӕмӕ уыцы минутмӕ хъуамӕ ды дзуапп радтай, цавӕрдӕр дзуапп радтай Георгийӕн. Георгий, дӕ хорзӕхӕй уӕ минут райдыдта. Майя, ды хъуамӕ зонай, кӕм фӕзынд кафт полька? Чехийы, Польшӕйы, Уӕрӕсейы ӕви Канадӕйы? Иу хатт дӕр ма тыхджын ӕвзӕр хъуысы. Полька зоныс кафт? Хо. Кӕм фӕзынди? Чехийы, Польшӕйы, Уӕрӕсейы ӕви Канадӕйы? Чехийы. Ое. Маммӕ дӕр цӕуы. Омӕ хорз. Мӕнӕ уый хӕдзары куыд стут? Ничего, пойдет, но хорз хабӕрттӕй. Тӕхуды, тӕхуды. Дӕ сӕрдӕй Бузныг, бузныг, Майя. Бузныг, стыр бузныг дӕ дзуаппӕн. Уӕ минут фӕвӕййы кӕронмӕ ӕмӕ дын афонӕй раздӕр цавӕрдӕр дзуапп радта. Бузныг, Майя. Георгий. Уӕрӕсе сӕвӕрдта тынг рӕсугъд кафт, ӕмӕ басыди жемчужина, зӕгъгӕ, уыцы полка, фӕлӕ Чехийы рымысыдысты. Чехийы. Мӕ хомӕ доверять кӕн. Дӕ хомӕ байхъуыстай? Ой, куы нӕ бахъусон, уӕд мӕ фӕнӕмджи. Ӕнӕдызӕрдыгӕй Чехи. Чехи. Куыд зӕгъай, афтӕ. Базонӕм ма уӕдӕ, дӕ дзуапп раст уыди ӕви нӕ, йе уый. Кӕсӕм. О, иттӕг раст. Акъахтай, акъахт. О, майӕн бузныг. Стыр бузныг. Ӕмӕ дарддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг цымыдисаг фарст. Равдисут ма йӕ хорзӕхӕй Каринӕйы фарст. Кӕдмӕ хъуамӕ цӕуа Хальберштадты аргъуаны, уый Германийы ис? 2000 фыццӕгӕм азы чи райдыдта, уыцы концерт. 2000 дыууын фарӕстӕм азмӕ, 2088 азмӕ, 2305 азмӕ ӕви 2640 азмӕ. Райдыдта 2000 фыццӕгӕм азы. Уӕдӕй нырмӕ цӕуы ӕнӕсцухӕй уыцы аргъуаны. Ӕмӕ хъуамӕ цӕуа 2000 кӕцыдӕр азмӕ. Куыд дӕм кӕсы, Карина? Зонгӕ точно нӕ кӕнын. Ага, фӕлӕ? Фӕлӕ равзарӕм. Кӕд дын уый фенцондӕр уыдзӕни, Каринӕ, уӕд дын зӕгъдзынӕн ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ бирӕтӕ фӕсмон кӕнынц, йӕ кӕрон ын кӕй нӕ фехъусдзысты, уымӕй. Беспрерывно цӕуы. Нырма уал о. Цыппӕрӕм уыд. Цыппӕрӕм? Цыппӕрӕм? Дӕ дзуапп? Цыппӕрӕм. Цыппӕрӕм. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Ӕнӕдызӕрдыгӕй цыппӕрӕм уӕд. Ужас, ужас. Нӕ фӕфӕсмон кӕндзынӕ? Уадз уӕд цыппӕрӕм. Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ. Йӕ кӕрон, цалмы. Ӕмӕ ортӕ 305 азмӕ дӕр бирӕтӕ нӕ ахӕсдзысты, фӕлӕ. Фӕлӕ. Фӕлӕ цыппӕрӕм, зӕгъыс? Цыппӕрӕм. Куыд зӕгъай, афтӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ базондзыстӕм, цавӕр рухс ссудздзӕни студийы, уымӕ гӕсгӕ раст уыдтӕ ӕви нӕ. Аргъуаны кой кӕнӕм, Карина, дӕхиуыл дзырдта ӕфтау. Иттӕг раст. 2640 азы уыдзӕни уыцы концерты. Махӕн пределын цӕмӕн сӕвӕрдтой? Чи йын ныффыста уыцы музыкӕ, уый афтӕ адаргъ кодта. Тӕхуды. Дарддӕр Георгий, зӕгъ-ма, китайаг кӕфтытимӕ та куыд дӕ? Уырыссагау зӕгъун на они. Бамбӕрстон дӕ. Гъемӕ уӕдӕ дын дӕ фарст ӕвдисӕм. Равдисут ма режиссертӕ Георгийы фарст. Китай уыдтӕн, фӕлӕ. Цал чызджы фӕархайы китайаг кафт «Танец тысячи рук», зӕгъгӕ, уым? 110, 27 ӕви 21? Мачи мацы дзурӕд ӕппындӕр. Иу сценӕйы дӕр сӕдӕ адӕймаг нӕ басӕвджын. Дӕ цӕстытыл уайы уыцы кафт, нӕ, Георги? Мӕнӕ цыма иунӕгӕй кафы, фӕлӕ ма фӕстӕдӕр. Мӕнӕ афтӕ къухтӕ. О, къухтӕй. 110. 27 кӕнӕ 21? Дыууын иу кӕд иу солист кӕны. Сӕ къухтӕ сын никуы анымадтай, Георгий? Кафгӕ Никуы нӕ анымадтон. Афтӕ размӕ кастӕн. Мадам, кӕцы кӕсы? Дун авд. Дун авд. Авд? Авд. Авд, авд, фӕлӕ. Дун авд. Дыууын авд. Ӕви та дыууын ив? Ӕви 100? 100? Ӕви 10? 10. 10? Тӕккӕ хъуыдыуыл кӕнон, тӕккӕ. Афтӕ сӕм кастӕн. Китайӕгтӕн фӕлӕ ус кафт нӕ кафыдысты. Кӕс-ма сӕм. О, сӕ фылдӕр заргӕ кодтой. И мӕнӕ сценӕмӕ, нӕ? О. Ӕз мӕнмӕ гӕсгӕ кӕмдӕр мӕ федтон, ӕвдыстой кӕмдӕр. Йемӕ уыдысты бирӕ, дӕсӕй нӕ уыдысты, дӕсӕй фылдӕр уыдысты. 100 дӕр нӕ уыдысты, 100 къаддӕр уыдысты уыдон. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дыууын авд ӕви та 21. Иумӕ ссӕстӕнчондӕр. Ис ма дын фарст баивыны бар, Георгий? Мӕ охӕм фӕнды мӕ сӕмӕй инӕй нӕ зонын, фӕлӕ сӕмӕй бозонын. Ӕсти адӕми фӕрсун. Дун иу. Дыууын иу. Ӕви дун сӕзма. Дзуапп ратт ӕмӕ та дӕм уый фӕстӕ ӕви. Кӕсы? Иу. Дыууын иу. Бӕлвырдӕй. Нӕ. Фӕлӕ уӕддӕр кӕсы. Ой. Кӕсы. Дыууын иу ӕви дыууын авд? Авд. Дыууын авд. Дыууын авд. Карина, дӕумӕ та куыд кӕсы? Фыццаг загътаин ӕз. Сценӕмӕ гӕсгӕ, нӕ? Дӕ 200 къухтӕ сын и. Дӕ дзуапп. Дыууын авд. Авд. Ой. 27. Иу. 21. Хъӕлӕс кӕндзыстӕм? Сыппарӕм. 21. О. Ӕнӕ дызӕрдыгӕй. Дызӕрдыгимӕ, фӕлӕ 21 нӕ? Ой. Ага. Куыд зӕгъай, афтӕ, Георгий. Ӕмӕ ныртӕккӕ базондзыстӕм, раст разындтӕ ӕви нӕ, уый. Нӕ, кӕд. Цымӕ кӕцы хуыз ссудздзӕн? О, раст. 21. Кафӕджы. Ссӕзӕй кофын чиутӕ сын иду. Раздзӕуӕг. О. Дарддӕр. Диссаджы фарст, Карина. Равдисут ма нын Каринайы фарст. Зындгонд зарӕггӕнджытӕй кинопреми «Оскар» чи райста? Эдит Пиаф, Лучано Паваротти, Фрэнк Синатра ӕви Элвис Пресли? Кинопремии. Кӕмӕ дзы уыди Оскары преми? Ер уый дӕр нӕ зонын. Зындгонд зарӕггӕнджытӕй, зарӕггӕнджытӕй кинопремии Оскар чи райста? Кино иста? Афтӕ. Хъазыди. Эдит Пиаф. Фрэнк Элвис Пресли. Тынг уарзын Лучиано Паваротти. Фӕлӕ? Элвис Пресли. Элвис Пресли. Лучано Паваротти? Ницы зӕгъын. Лучано Паваротти. Оскар. Ӕмбӕлы ӕмӕ иу айсын, нӕ? Нал ӕмбӕлы, айстай. Иу ӕрмӕстдӕр иу. А, всё. Ӕмбӕлы ма дын фарст баивын кӕнӕ искӕмӕ бадзурын? Фӕлӕут. Тӕккӕ скӕндзыстӕм афтӕ. Кӕй уарзын, Лучано Паваротти. Кинойы Оскар премия. Адави уарзы. Ӕз зонын, уарзта дам дӕ. Хъыгагӕн, иу дӕр дын дзы ницуал зӕгъдзӕни, Карина. Фӕлӕ, зӕгъынӕн ма куы уыдысты, уӕд дзы иу райста кинопреми «Оскар». Фрэнк. Тогда? Дӕ дзуапп? Фрэнк Синатра. Фӕрсгӕ мӕ кӕныс ӕви мын дзуаппы хуызӕнӕй зӕгъыс? Дзуаппы хуызӕн, так. Фрэнк Дзуаппы хуызӕн? Фрэнк Синатра. Фрэнк Синатра? Кӕд Фрэнк Синатра уӕд ӕй йӕ хъӕрдӕрӕй зӕгъ, йе та ӕнӕуӕндонӕй. Куыд ӕй зӕгъынц, была не была? Фрэнк Синатра. Фрэнк Синатра. О, Элвис Пресли. Фрэнк Синатра. Фрэнк Синатра. Ӕртӕ хатты йӕ фӕдфӕдыл загътай, Карина. Емӕ куыд зӕгъай, афтӕ. Представьте, сейчас идея. Айстам дын дӕ дзуапп нӕхимӕ ӕмӕ йӕ ныртӕккӕ базондзыстӕм, цавӕр хуызы ссудздзӕн, уымӕ гӕсгӕ раст разындтӕ ӕви нӕ, уый. Первый. Фрэнк Синатра уыди цӕгӕйдӕр кинопреми «Оскар» чи райста, йӕ уыцы зарӕггӕнӕг. Георгий, дӕ рад ӕрхӕццӕ ӕмӕ дӕ фарст уыдзӕн мӕнӕ ахӕм. Равдисут ма йӕ. Перуйы ис 400 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм кафт цыргъӕгтимӕ. Цы сты? Кӕрдтӕ, хӕсгӕрдтӕ, судзинтӕ ӕви ӕрцытӕ? 400 азы кӕуыл цӕуы, Перуйы ахӕм кафт кӕнынц цавӕрдӕр цыргъӕгтимӕ. Фӕлӕ цавӕртимӕ? Хӕсгӕрдтӕ Перуйы. Ламотӕ-иу мӕнмӕ гӕсгӕ. Ое, ламотӕ мӕ сӕ ӕлвынынц. Уымӕ фыстӕ куыд ӕлвынынц, уымӕ фыстӕ нӕ уыдысты. Ӕмӕ? Гӕнӕнимӕ уыдӕттимӕ кафыдысты. Мӕ сӕ цӕмӕй ӕлвынынц? Хӕсгӕрдтӕй. Хӕсгӕрдтӕй. О. Фӕлӕ иттӕ сӕм нӕ уыди, сыхуыйны. Ӕфсӕйнаг сӕм куы нӕ уыди Перуйы. Ӕмӕ? Уӕд хӕсгӕрдтӕ нӕ. Кӕрдтӕ ӕгӕр ӕнцон уыдаид кӕрдтимӕ. Сужинтӕ. Танец, так, Перу, Перу, худтӕ сын ахӕмтӕ, тӕккӕ сӕр хъуыды кӕнын. Ламотимӕ сӕ Сылгоймӕгты кафтой, нӕлгоймӕгты кафтой. Уый дын нӕ зӕгъдзынӕн. Нӕлгоймӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ дӕ дзуапп? Ӕрсытӕ. Ӕрсытӕ. Сыппорӕм. Цӕмӕн афтӕ цӕхгӕр ивд ӕрцыди дӕ дзуапп? Кӕд дон нӕлгоймӕгтӕ уӕд Сужинтимӕ куы Нӕлгоймагӕн йӕ бон, зӕгъӕм, кард сисын нӕу. Кардтӕй ӕгӕр ӕгӕр ӕнцон эдыдаид. Уый тыххӕй ӕмӕ адӕймаг уайтагъд кардты тыххӕй ссурчи. Нӕ? Фӕлӕ. Фӕлӕ? Кардтӕ куы зӕгъон, ӕгӕр ӕнцон, афтӕ нӕ? Ирон адӕймаг сӕимӕ хъуамӕ кардтимӕ кафы. Йемӕ у. Хӕсгӕрдтӕ Мӕхо, ахӕм кафт никуы федтон. Ӕрсытӕ уыдон та йеддӕм къалмиктӕн ахӕм кафт. Сужинтимӕ куыд хъуамӕ кафӕм? Фӕлӕ. Дӕ дзуапп. Сужинтимӕ. Кӕронбӕттӕн дзуапп у. Рӕстӕг сӕ Уӕдӕ? Сужинтимӕ. Йемӕ куыд зӕгъай, афтӕ. Базонӕм ма уӕдӕ цас раст разындтӕ. Йе уый. Нӕ. Хӕсгӕрдтӕ. Дарддӕр. Карина, зӕгъ-ма, фӕсномыг дын искуы уыди? Фӕсномыг? Мӕнӕ псевдоним, зӕгъгӕ. Но, никуыд. Никуы? Скъолайы уыди Пушкин. Пушкин. О, кличка дӕр, сигнал дӕр афтӕ. О. Цӕмӕ дӕ фӕрсын, уый тӕккӕ бамбардзынӕ. Уӕ хорзӕхӕй равдисут ма нын Каринӕйы фарст. Зарӕггӕнджытӕй Полина Ханова йе цӕг ном кӕмӕн у? Валерия, Елена Ваенга, Бьянка ӕви Пелагеяйӕн? Сӕм нӕдӕр кӕсын, мӕ нӕдӕр хъусын. Бианкӕмӕ нӕ хъусын, Пелагеямӕ дӕр иу дыууӕ зарӕджы зонын, ну, фехъуыстон, Валерия дӕр афтӕ, Елена Ваенга. Йӕ зарӕг, иу зарӕг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, никуы дзы иуӕй дӕр нӕ загътаин, Полина Ханова, зӕгъгӕ, чи у? Полина Хан Ханова. Моха, Пелагея, Виноваенко, Валерия, Валерия, Бьянка, Пелагея. Йе зӕгъӕм, искӕмӕ куы бадзурон, мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр ӕй нӕ зӕгъдзӕн. Мӕ Нӕ дзурыс, нӕ никӕмӕ? Нӕ бадзурдзынӕн. Фӕлӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕнут ӕртӕ, кӕнут цыппар. Ӕртӕ, кӕнут цыппар. Кӕнӕ кӕнӕ дзы нӕ иу дзы равзарон. Иу равзарон. Пелагея. Пелагея уӕд. Пелагея. О, уымӕн ӕмӕ первая буква П Полина. А, Пелагея. Кӕс-ма. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй. Ома ныртӕккӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕнгуылдзӕй арв ссӕв-ссӕв кӕныс, нӕ? Дӕ дзуапп, Карина? Пелагея уӕд. Пелагея. О. Иннӕтӕм кӕсгӕ дӕр нал кӕныс? Нӕ кӕнын. Георги, дӕумӕ гӕсгӕ раст у Карина Вина? Ӕвӕццӕгӕн. Ну, гӕнӕнимӕ войнго дӕр у. Фӕлӕ Карина? О, ды, ды куыд зӕгъой, ӕз, ӕз уже афтӕ фегъӕлдтон, жуап радтой. Нӕ сӕ зонын. Дӕ дзуапп. Ӕз дӕр нӕ зонын. Карина, дӕ дзуапп. Уадз мӕ уӕд Ваенга. На, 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 фӕлӕ... Уадз мӕ уӕд, уадз мӕ уӕд, Ваенга. Мӕнмӕ гӕсгӕ... Ферхӕцыдтӕн. Сынцон дзырд стут. Стӕй ферфӕстут. Ӕрлӕуу. Кӕс, кӕс. Ваенга. Уадз мӕ уӕд Ваенга. Уый тыххӕй загътон. Елена Полинайыл нӕ фидауы, нӕ фидауы. Полина Ваенга вообще. Уымӕ Елена йӕ ном бакӕс-ма, ном дӕр ни. Елена. Роза ном. Ма Пелагея дӕр ном у. Уымӕн Елена Ваенга. Полина Ханова Пелагея. Пелагея дӕр. Пелагея. Азмы вот Пелагея. Ваенга дӕр дӕ бон у, Пелагея, вот вот. О. Видим фӕстӕмӕ Лучано Паваротти раздахӕм. Уый у зӕгъгӕ. Первый акт. Пелагея. О, возьмут. Куыд зӕгъай, афтӕ, Карина. Ӕркӕсӕм ма уӕдӕ, цас раст разындтӕ, уымӕ. Хорз мӕ дын Ванька, надо было. Цӕгӕйдӕр Пелагея уыди. Пелагея, Полина. О. Ӕрмӕстдӕр П-йы тыххӕй. Ӕрмӕстдӕр. Иуӕй хатт дамгъӕ дӕр стӕккӕн уый федтай, нӕ? Ага. Фӕстаг кӕронбӕттӕн фӕрстытӕ ма уӕм хауынц фӕйнӕ иу фарсты. Ӕмӕ Уӕ тых, уӕ къухтӕм, уӕ зонд. Ӕмӕ уӕхи Не рамбылдтай. О, нырма бӕрӕг нӕй. Дарддӕр цӕуӕм. Уӕ хорзӕхӕй, Георгийы фарст. Ӕвзӕр кафӕгӕн-иу сценӕмӕ цы фехстой? Лӕхъугӕйчытӕ, хуылыдз голлаг, цъылын газетты тыхтӕй кӕнӕ дидинджыты хъӕдтӕ. Ӕмбырд помидор кӕми? Нӕй дзы. Ты зоныс? Но. Здоров не зону. Цы сын-иу фехстой сценӕмӕ, сӕ зӕрдӕмӕ-иу сӕ кафт куы нӕ цыди, уӕд адӕм зӕрдӕмӕ. Ӕгӕр тӕф кодтай лӕхъугойчытӕй. Зӕгъай зӕгъ. Дзур, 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 ды дзур, ды дзур. Лӕхъугойчытӕ ӕгӕр тӕф кодтой, дыккаг худчимӕ босӕджы нурдӕн. Уӕд Хуылыз голлаг, голлаг усафон хорз саумаладимӕ наппарчыст. Мама гӕсгӕ дидинджыты хъӕдтӕ. Кӕнут. Цъылын газеты тыхт. И заранее бошаив же зоны взарахоздысты, не? Емӕ, фӕлӕ мӕ лӕхъугойчытӕ дӕр емӕ сай тыххӕй рахӕц-бахӕц кӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕннод фыццаг, кӕннод цыппӕрӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Сагдӕр мӕ мӕ сӕр срысти. Мӕ кӕцы дӕ дзуапп? Мӕнмӕ гӕсгӕ Ӕвзӕр кафӕгӕн. Нӕ йӕ зонӕн. Ӕвзӕр кафӕгӕн. Кафӕгӕн. Именно ӕвзӕр кафӕгӕн. О, кафӕгӕн дӕр. Кафӕгӕн у. Лӕхъугойчыт. Иннӕ бозунджан мӕ кӕмӕндӕрты балавар кӕнджы. Хуылыз голлаг. Голлаг сӕмӕкка хуылызы. Дидинӕджы. Хъӕдтӕ, дидинджыты хъӕдтӕ. Кӕнӕ та цъылын газеты тыхтӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ну нӕ лӕхъугой. Дӕ бон у фарст баивын. Баивӕм ӕй. Стӕй фӕстӕ нӕ зӕгъдзынӕн, нӕ? Кӕд нӕ зӕгъдзынӕн. Кӕд зӕгъджа. Шалмӕ нӕ баивтой. Иннӕ фарстӕн дзуапп куы радтай, уӕд. Ивӕм ӕви нӕ? Ивӕм, ивӕм. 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 Кӕцы исыс? Нӕуи. Ӕз хуылыз голлаг равзӕрстай. Фӕлӕ не взарыс фарст? На, на, иннӕ. Уӕ хорзӕхӕй режиссертӕ фарст баивын загъта Бестауты Георгий ӕмӕ ма йын уыцы хорзӕх йӕ цуры ӕрывӕрӕм. Физикон ӕгъдауӕй йӕхи хорз ӕнкъарыны тыххӕй кафынмӕ чи цыд? Джеки Чан, Жан-Клод Ван Дамм, Чак Норрис ӕви Брюс Ли? Цӕмӕй йе уӕнгты змӕлд фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй цыди кафынмӕ ацы адӕмӕй сӕ иу. Чи уыди? Мӕнӕ зон. Мӕнмӕ вот ӕй афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм. Ирдӕн ницуал дзурдзынӕн ӕппындӕр, цыфӕнды куы зӕгъай, уӕддӕр ӕй айсдзынӕн. Джеки Чаны ахӕм змӕлд кӕны, фӕлӕ мӕ размӕ кастӕн куыд кафыди, уый мӕнмӕ гӕсгӕ никуы кодта кафгӕ. Чак Норрис ахӕм цыдӕр хуызон, мӕнӕ дуры хуызӕн у, уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ никуы ссыди. Брюс Ли тыххӕй киномӕ бакастӕн, уый никуы ссыди кафджытӕм. Баззади Жан-Клод Ван Дам. Уый та ахӕм сты, йӕ къӕхтӕй сыппӕрста уӕлӕмӕ иуӕй хатт бакӕсыс-ма. Цыдӕр кино мидӕг дӕр. Цыдӕр кино мидӕг дӕр уыди чызджытимӕ рӕсугъд кафыди, нӕ? Уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нӕ кафыди. Уӕд Ӕмӕ? Жан-Клод Ван Дам. Жан-Клод Ван Дам. Куыд зӕгъай, афтӕ. Кӕртагъдӕй сыгъта. Ӕмӕ базонӕм, раст уыди дӕ дзуапп ӕви нӕ? Йе уый. Нӕ. Нӕ акъахту. Нӕ акъахтай. Джеки Чан. Уый дӕр нӕу. Брюс Ли. Брюс Ли. Мӕ кинойы куы нӕ фенын кодтой. Ӕмӕ кинойы йӕ нӕ равдыстой кафгӕйы, фӕлӕ нӕуый та цыди кафынмӕ Брюс Ли. Бауырныдта. Ну, ладно. Ӕмӕ Мӕ ӕйттаг хылызгуллаг. Хылызгуллаг? Цъылын газеты тыхтӕй уыди уый та. Уым дӕр фӕрӕдыдаис. Уымӕ дын ӕви куы кӕнын, нӕ фӕсмон кӕнын. Нӕ фӕстаг фарст Карина дӕумӕ хауы. Равдисут ма нын ӕй. Ӕнцон исты. Скъолайы ӕвзӕр чи ахуыр кодта, уый уыд Мирей Матье, Александр Барыкин, Пласида Доминго, кӕнӕ та Селин Дион. Уыйас ӕвзӕр ӕмӕ мӕ уадзгӕ дӕр ныккодта. Дыууӕтӕй уӕлдӕр нӕ хызти. Эйнштейны тыххӕй зоны. Кӕй? Эйнштейн. Карина, дӕумӕ дӕр ма хауы иу Звонок. ӕххуыс. Ну, дӕумӕ дыууӕй хӕдӕгай. О, хӕдӕгай, хо. Дыккаг та цы? Кӕнӕ фарст баивын, кӕнӕ та искӕмӕ бадзурын. Баивӕм. Баивӕм. Хо. Уый мын зӕгъдзыстут, нӕ? О, дӕхи зӕрдӕ кӕм ӕхсайы, уый мауал нын зӕгъ. Ӕвзӕр чи ахуыр кодта? Ага. Барыкин чи у? Александр Барыкин. Я буду долго гнать велосипед. Аз вот Барыкин. Барыкин. Уый загътаис. Уый загътаис, нӕ? Уый загътаис? Маха. Фарст, фӕлӕ фарст ивӕм. Хо, ивӕм. Ивӕм, ивӕм. Режиссертӕ дыккаг архайӕджы дӕр бафӕндыди фарст баивын ӕмӕ ма йын уыцы бар раттӕм уымӕн дӕр уӕ хорзӕхӕй. Чи ӕрзоныг кодта Елена Образцовайы цур стыр кад ын кӕй кӕны, уый нысанӕн? Рональд Рейган, Монсеррат Кабалье, Хосе Каррерас ӕви Криштиану Роналду? Сылгоймаджы цур. Монсеррат Кабалье ам? Стыр кад ын кӕй кӕны. А. Криштиану Роналду там цы кусы? Криштиану Роналду, футболист. О, уый там цы Футболӕй хъаз. Образцована А. Роналду. Роналду. Мам. Карина, дӕ дзуапп? Криштиану Роналду. Ага. А, ӕви бадзурӕм телефонӕй? Бадзурӕм телефонӕй. Ронок кодта Ленӕ Образцова Бадзурӕм, нӕ? Бадзурӕм? Бадзурӕм. Минуты бӕрц уын уыдзӕни рӕстӕг, ӕмӕ дын хъуамӕ баххуыс кӕна, кӕнӕ та дӕ чи зоны рӕдыд фӕндагыл сардауа. Уӕ хорзӕхӕй, кӕмӕ дзурӕм? Алибек Едзиты. Едзиты Алибек. Чи зоны мӕ уый фылдӕр зондзӕн. Хорз, бадзурӕм ма уӕдӕ Едзиты Алыбегмӕ. Ӕмӕ нын цымӕ цы зӕгъдзӕн, уый та. Уӕ хорзӕхӕй. Алло, Алибек. Да. Да. Дӕ изӕр хорз. Уӕ бонтӕ хорз. Национ телеуынынад Осетия Ирыстон дӕ тыхсын кӕны. Мӕнӕ ам нӕ цуры лӕууы Сланты Карина, дӕ хӕлар. Ӕмӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй йын баххуыс кӕнай. Дӕу равзӕрста уыцы ххуысгӕнӕгӕй ӕмӕ ӕмӕ дын ныртӕккӕ фарст бакӕсдзӕн дзуаппытӕ ӕмӕ йын дзы иу кӕд кӕд ӕй зоныс, уӕд уӕд ын дзы иу иу зӕгъ. Минут уын уыдзӕни рӕстӕг. Уӕ хорзӕхӕй уӕ минут райдыдта. Алибек, салам. Салам, салам. Дзӕбӕх мӕ хъусыс? Хорз, уӕдӕ кӕс. Чи ӕрзоныг кодта Елена Образцовайы цур, стыр кад ын кӕй кӕны, уый нысан? Рональд Рейган, Монсеррат Кабалье, Хосе Каррерас, Криштиану Роналду. Чи ӕрзоныг кодта Елена Образцовайы цур, стыр кад ын кӕй кӕны, уый нысан? Йӕ цуры йӕ уӕрджытыл ӕрлӕууыд. Рональд Рейган. Рӕстӕг уын бирӕ нал и, 25 секунды. Монсеррат Хосе Каррерас, Криштиану Роналду. Образцовайы цур. Чи? Ӕвӕццӕгӕн Хосе Каррерас. Кӕсы? Хосе Каррерас, ӕвӕццӕгӕн, ага. Хосе Каррерас. Хорз, Алибек, бузныг дын. Бузныг. Все, хорз, хорз, бузныг. Бӕрӕг уыдзӕни ныртӕккӕ. Бузныг. Уадз Хосе Каррерас. Дзырд мын ратты, мӕ нӕ фӕхыл уыдзыстут уый фӕстӕ, Карина. Дзырд дӕттын нӕ фӕхыл уыдзыстӕм. Хосе Каррерас. Хосе Каррерас. О, уадз мӕ Хосе Каррерас. Куыд зӕгъай, афтӕ. Райстам дын дӕ дзуапп. Ме ныртӕккӕ базондзыстӕм. Хосе Каррерас уыди ӕви ӕндӕр чидӕр, гъе уый. Цымӕ цавӕр рухс ссудздзӕн? Цъӕх. Криштиану Рональдо. Сырх. Раст дзуапп нӕ радтай, Карина. Ӕмӕ дын чи ххуыс кодта, уый дӕр дӕ гыццыл ӕндӕр фӕндагыл арвыста. Сӕ уый тыххӕй йӕм мӕсты кӕнын нӕ кӕнын, нӕ. Минутмӕ ахӕм фӕрстытӕн уайтагъд Наоборот, бузныг зӕгъын. Дзуапп нӕ ратдзысты. Ӕмӕ уӕд чи у? Чи уыди, уый та дын зӕгъдзынӕн. Уый та уыд Монсеррат Кабалье. Ӕмӕ ма Елена Образцова, зоныс ӕй, нӕ зонут ӕй Монсеррат Кабалье, къӕсхуыртӕ сылгоймаг нӕ уыд. Ӕмӕ ма Елена Образцова хъазӕн ныхас дӕр загъта, ӕрдӕм ӕрзоныг кодтай, фӕлӕ дам дӕ цӕмӕй фӕстӕмӕ сисӕм, уый тыххӕй дам ныртӕккӕ уӕззау техникӕ ӕрбакӕнын бахъӕудзӕн. Хъуамӕ. О, уыди Монсеррат Кабалье ӕцӕгӕй дӕр. Афтӕмӕй, Карина, иу чысыл фӕрӕдыдтӕ, фӕлӕ цы бакӕнӕм? Карина рамбылдта. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уыйадыл нӕ фембӕлд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фӕлӕ ма иу хъуыддаг зӕгъдзынӕн. Георгий ацы изӕр Карина разынд сӕрӕндӕр. Уый Абон Карина у уӕлахиздзау, фӕлӕ цӕмӕй дӕ бон дӕуӕн бынтон маст ма рауайа дӕ изӕр, уымӕ гӕсгӕ дын лӕвар кӕнӕм нӕ адджын цавӕрдӕр хӕрзиуӕг, уыртӕ уыныс, уыдзӕни дӕу. Стыр бузныг уын. Дӕуӕн бузныг, бирӕ фӕсӕрут, емӕ Хуыцау зӕгъӕт ма мӕнӕ ахӕм передачӕтӕ сӕмӕй уой фылдӕр, мӕ худын ӕмӕ хъӕлдзӕгы бонтӕ фылдӕр кӕной. Сымах дӕр мӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр. Бузныг. Дзӕбӕх. Бузныг, Карина. Дзӕбӕх ут. Айзӕр хатдзӕгтӕ сбӕрӕг сты. Дарддӕр цы, уымӕн дӕр йӕ афон ӕрхӕццӕ уыдзӕн. Ӕмӕ та уӕм ногӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ацы студийы. Куыд зӕгъат, афтӕ.